hasaretini uygulasa o da özgürsün para verir. Altın gözlük bir işte çalıp dayak. Gözlük koyun. Karak koydu. Karak koydu. Karak koydu. İtak. Aldarınızda final. Liba altın sizlerge büyürat. Liba sizlerge büyürat. Barımız salamız. Ağayın. Yani söylediniz. Men Алматы қаласы Темірбек Шүргенов атындағы өнер академиясының түлегімін. Мамандығым театр және кино актері. Қазір сіздерге бір емес, екі бірдей кино түсіріп беремін. Сол киноның қайсысы көбірек ұнайды, алтын соған бұйырады. Олай болса, кино түсіреміз, родной, маған ортаға бір. Здоровым жігіттерде кім бар? Бауыржан бар. Бауыржан. Қайсы?
kızı gelip ağaç kaşar. Al, sigar. Hoppa! Ay, tam kapatsam mı? Tam da bu şey yapayım. Ulan, ulan. Немен барат? Атпен. Аттың есімі?
Аттың есімі Жылқы дегеніміз. Кинодағы аттың есімі Ақ Бозат. Ақ Бозат екінші рөлді тосты. Шыққан кинома. О! Бір баласы көтеріп алды, көтеріп алды ғой мен. Сол кезде Ақ Бозат кісінейік. Арыңыз? Ақ Бозат Жылқы. Ия! Siz bizden kız alıp odursuz.
Siz bizge? Kız verip oldu. Siz kız alıp olsanız, kertçe almasız veredikiz o bizge? Sizge verse de... Kudaşağa verip. Dürüst. Kudaşağın jolu ülken. Sonluktan esiminiz? Кенжегүл. Кім? Алтында Кенжегүл. Алтында You shot me so damn good, you're a bum bum, you shot me.